Биир үтүө сайыҥҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, сайыммыт ортолоон, ыһыахтарбыт, үрүҥ тунах ыһыахтарбыт түмүктэнэн дьэ һуу диэбит буолуохтааххыт. Онтон хас сайын аайы Туймаада ыһыаҕар Үс Хатыҥҥа айаннаан кэлэрбитигэр биһиги уустуктары көрсөбүт. Онтон биһиги бүгүҥҥү дьоруойбут Дмитрий Александров бу уустугу тумнаары сыалай дьиэ туттубут. Онон бүгүн биһиги киниэхэ кэллибит. Киириэҕиҥ. Үтүө сарданнан, Дмитрий. Дорооболору, үтүө сарданнан. Дорообо, Дорообо. Көрөөччүлэрбитин кытары дорооболос уонна дьэ бэйэҕин билиһиннэриктэ хаалыахха. Дмитрий Александров диэн кимий? Мин Александров Дмитрий диэммин. Ньурбаттан төрүттээхпин. Бэйэм урбаанньыкпын. 2010 сылтан уже Мильне куоракка атыы-эргиэн барбытым. Онно бу Туймаада хочотугар улааппыт сирбэр көһөн кэлэммин, Хүрбэккэ сыллаахха көһөн кэлэммин бу Хүрбүү сыллаахха чуба дьиэ туттубутум. Бу дьиэни кыратык кэпсээтэхпинэ бастаан даача туттубутум. Даача туттубутум туох дьон холтан Үс Хатыҥҥа манна Туймаада хочотун ыһыаҕа буолар дии. Ыһыах ахсын иккилии күннээх ыһыах буолар. Мин ыһыаҕы дьиэ кэргэмминээн ынырыктык сөбүлээн сылдьабыт. Онно чугаһаарыбыт, оҕолорбутугар, дьоммутугар удобство оҥороорубут. Бу дьиэ туттан киирбиппит. Маайыттан саҕаламмыт июнь ыһыах кэмигэр оруобуну бүтэрбиттэрэ. Биригээдэ сүүрбэ күнүн тутан бүтэрэ эрэннэр, оруобуна он уже сроктары тутан бүтэрбиттэрэ. Дьэ, түөрт сыл буолбут эбиттии туттубуккут. Хайдах эбитий бу сиртэн ыһыахтыы барар? Бу бу иһиттэн ыһыахтыы барар дьон наһаа үчүгэй бу. Пробка туга 5 мүнүүтүнэн тиийэбит. Онтон массыыналаах буолан 10 мүнүүтүнэн. Аат үрдүтү барта успейдаан, түүннэри үҥүстэри ыһыахтыыбыт, хоноһото. Сөп, онтон буоллаҕына бу биһиги харахпыт тута бетоҥҥа быраҕыллар. Бу бетону хаһан тэлгэппиккитий уонна Туох туһалаах эбитий уопсайынан бетон уһаайба иһигэр? Бу бетон буллаҕына быйыл бу ыһыах иннинэ тэлгэппитим. Бу дьиэбит уже дача буолан бүппүтэ. Былырыҥҥаттан как гостевой домик арендаҕа биэрэбит дьиэ кэргэттэргэ. Онно бу оҕолор тахсан оонньуулларыгар, компанияны таххан бырааһынньыктыылларыгар атах таҥаһа киттийбэтин диэн бу маннык үчүгэй бетон 250 марки туттарыппыт. Бөттүгэр буллаҕына ити кэннигэр бу манна хатыҥ, яблоня үүннэриэхтээхпит. Бу күһүн олордобут, мас күһүн олордуллуохтаах. Уонна бу бетоммут олох тэлгэһэбитэр дылы тиийэр, дьон атаҕа киттийбэт. Ол өттүгэр бардаххына өссө терраса тутуллуохтаах беседка, уонна пока тротуарная плитка ууруллубута. Аха. Антон бу уопсанан барын хаус диэн дии, барын диэн омук тылыттан сарай, амбар диэн тылбаастанар эбитсэ. Аха, бу дьиэни дьэ хайдах туппуттара, уопсанан били кини модульнай дуу, каркаснай дуу ити туһунан баһаалыста биһиэхэ кэпсиэн дуу. Бу дьиэ каркаснай, сип-панельтан оҥоһуллубут. Оччолорго сыаната удамыр этэ, миллион алты жүзкэ под ключ туппуттара. Эркин строй диэн табаарыспар туттарбытым тэрилтэтигэр. Уонна бу түннүкпүн аймахтарбар окна стандарт диэн тэрилтэҕэ панорамный түннүктэри бэйэм дизайннаан под свой размер оҥорон биэрбиттэрэ. Сөп. Онтон опсунан каркасный дьиэ фундамена хайдах буолар эбитий? Бу манна лафет, оччолорго лафеттар этэ. Билигин буллаҕына хайыллар дэ. Бетон кылан теплый пол хайыллар. Аха. Ол иһин мин уруккулуу лафетынан барбытым. Оччоҕуна дьиэҕэ теплый пол суох. Дьиэҕэ теплый пол суох. Ол эрэн оттон кыһын хайдаҕы хайдах эбитий баарын хаос уопсайынан? Кыһынын оттон миэхэ манна туох отоплением газовай. Газовай буолан оттон бэйэм Тымныы буллаҕына оһохпун эптэхпинэ үчүгэй. Эбии вспомогательнай улахан бион тахха градус буллаҕына эбии обогревателлэр холбуубун. Үчүгэй. Дьон хонор, сынньанар, туох да диэбэт тоҥор. Э, тоҥмоттор, үчүгэй баардык сынньаналлар. Аха. Сөп, онтон бу диэки бардахпытына биһиэхэ шашлыктыыр зона баар дии. Уонна өссө бу үчүгэй баайы илиинэн оҥорбуттар баһалаахта бу садовой мебели. Ручная работа. Эмиэ биир аймах уол оҥорон дьарыгырар. Онон бу сайын, күһүн куйааска тахханнар чай иһэллэрэр диэн. зона. Оттон уопсайынан билиҥҥи кэмҥэ эдэр ыччат да буоллун, аҕам саастаах да буоллун, бу маннык дьиэлэргэ сынньана кэлэрин олус диэн сөбүлүүр дии. Аха. Араас тэрээһиннэри. Араас Төрөөбүт күн тэрээһиннэри буоллун, ыыталлар. гендернай вечеринка активно оҥороллор. Аха. Антон бэйэҥ урбаан киһитэ буоларыҥ быһыытынан бу көрөөччүлэргэ сүбэлиэххэ эрэ. Уопсайынан баарын хаустаах бизнес оҥостор төһө үчүгэйий, хайдаҕый? Оттон бу бизнес туризм өттө буолар бу дии. Туризм өттө оттон билиҥҥи кэмҥэ хайда турар, спростаах, культурабыт да хайдаан, нэһилиэнньэ да улаатан, маннык дьиэлэргэ киһи олох үөрэ-көтө таххар. Хас өрөбүл ахсын активно сынньаналлар, а биир нэдиэлэҕэ түөттэ үстэ олох заказ киирэ турар. Манна туспа администратор үлэлиир. Интернет туохтарга барбыт, 2ГИСка, онно манна барбыт, онон дьоннор бэйэлэрэ эрийэннэр тахханнар, броньнааннар уже киирэллэр. Өттүгэр мангальная зона бу туруорбуппут. Билин кэлин дальше манна хайыннарыахтаахпыт. Бу мантыкабытын бартын интернет ситиминэн заказтаабыппыт. Билигин олох барта хайдан турар. Төһө кыалларынан максимально удобнай, практичный гына оҥоратыыбыт. Уонна бу биир кэпсиэм этэ эһиэхэ. Бу мин хаталга бастакы линия турабын дии. Хуолтан бастакы линия. Мин мин өттүбэр тула биир да сосед суох. Манна төрдүс инженнен бааллар. Мен булламын красная зона түбэспит буоламмын отоплением суох, газ киирбэтэҕэ ол иһин бэйэм бу газовый газгольдер газтаабытым. Икки хал икки кубтаах. Мантыгайбын хылга балтараатыр кутабын. Кыстыкка киирэбинэн толору кутабын. Уонна март апрельга кутабын ол тобоо хаалар. Төһө уустук процесс эбитин чылыйтаха уоныгы киллэрэ? Бу маннык оттон үп хаччары наада бу. Бэйэтин оччолорго стоимость 700 тыһыынчата. Аха, уолаттар кэлэннэр начаас биир нэдиэлэ иһигэр аҕаланнар установката биир күннээх уочараппыт. Ол биир нэдиэлэ курдук буолбута. Дальше проект повода бар. Бу манна пока открытая маннык беседка. Мантан еще лампалар түһүөхтээхтэр. Теплом оттенки түһү булар. Дьэ онон мантан олус үчүгэйдик күн тахсара, күн киирэрэ көстөрө буолуо. Бу манна олорон чайдаан хасыар да киһи күн таххыыта мантан көстөр. Күммүт маннык таххан, киэһэ манна күлүк түстэҕинэ манна олорон ужинныыбыт уонна күммүт онон киирэр. Дьэ бу ыһыахха сылдьаарыбын дьиэ тутуннум диэтин дии бастаан. Овсынан эн бэйэҥ саха култууратыгар, саха итэҕэлигэр төһө чугас киһигиний? Мин саха культуратын ынык убастыыбын, киэн туттабын. Олох өссө бу төһөннөн хайдан иһэбин хоччоннон кинини культурабытын үөрэтэн иһэбин. Оҕолорбор тириэрдэн, кэпсээн, илдьэ сылдьан көрдөрөн олох оҕолор эдэр ыччат культурабытын, төрүт культурабытын билиэхтээх дьаһанабын. Ээ, бу улахан баҕайы түннүктэр бааллар дии. Бу маны буоллаҕына кыһын тыал ыйын үрэр дуу, тымныынан үрэр дуу, кырыараан игэн хаалыан сөп дуо эбэтэр хайдах эбит? Бу түннүгүм уже төрдүс сылыгар барда турбута. Биир да олох кырыарбат, хайа да барбата үчүгэй пятикамернай стеклопакеттар. Сөп, аны буолана дьиэ тас эркинигэр бу вагонный обшивка диэн дии? Бөттө буллаана пластик. Өттө Бөттө буллаана профлист. Ис өттө буллаана имитация дерева вагонкалар. Оны билин дьиэҕэ иһдикиддахпына көрдөрүөҕүм. Аха, төһө түргэнник иин турарын көрдөрүнчи. Бэр судургутук туруоран кэбиһэллэр баһылаахтар. Бу манна үөһэтигэр бу шуба уоттаабыппыт. Киэһэтин шубадыктыгар хуолтан ыныр үчүгэй көстөр. Дьон бары бу уоппутунан билэллэр. Сөп, онтунан били олус элбэхтэ тас куораттарга сылдьабын, соҕуруу куораттарга сылдьабын, онно мэлдьи идея көрдүү сылдьабын диэбитиҥ дии. Дьэ, бу дьиэҥ идеятын эмиэ хантан эрэллиҥ диэн биһиги бу эфирдахпыт эрэнинэ Дмитрий кэпсээбитэ. Аха, мин бу урбаан идэлээх буоламмын. Хоҕуруу куораттарга дьон Назакуп уонна тас дойдуларга эмиэ үлэлэһэбит, онно эмиэ дьаммыт тугу сөбүлээбиппитин, көрбүппүтүн бартын туохха олоххо киллэрэн иһэбит. Хакаастыыбыт, ылабыт, туттарабыт. Тугу сөбүлээн көрбүппүтүн бартын маастардарга эппиппитин бартын оннук баҕабытынан оҥорон биэрэллэр. Бу даже бетонный площадканнан бу дьиэ аҥаара Красноярскай куоракка биир турбааза сылдьаммын көрөн сөбүлээн онон үтүктүбүтүм. Ачча проегын бэйэн оҥордоҕун дии? Проегын аха бэйэм хайаабытым уруһуйдаан биэрбитим уолаттарга. Алтан алталаах дьиэ маннык буолар панорамный түннүктээх оччолорго оннук улахан панорамный түннүктээх дьиэлэр уохтара да. Даже бу маннык түннүк заказтырба хайда маннык буолуой тымныы буолуо диэбиттэр оттон бэйэм эппитинэспэр ылыам Мин баҕарпынан оҥоруохха диэн көрдөһөн туран оннук хайаабыппыт. Хэп. Аха, антон уубут хайдах кэлэрий? Септик бар да? Уубут, аха, алты кубтаах емкость турар. Онно септикпытын кэлэннэр обуттараллар. Бу хаталга үчүгэй диэн элбэх баҕайы туохтар услугалар бааллар. Соседтар. Холор бу манна үчүй ба соседтаахпын. Нууча уола Кирилл диэн. Ол гэриддитта тутунан кэлэн түүннэри күнүстэри уу кудар. Уонна кини табаарыстар кэлэннэр эмиэ септик пытаха сирдилэр. Септик пытал тукуптаах буолан икки ыйга биирдэ откачкалыыбыт уубутун муллаҕына дьон төһө туттарынан. Ыраас уу бар, уонна туох питьевой уу барта баар. Оттон осунун чааһынай дьиэҕэ, уһаайбаларга олорор дьоннор соседтарын кытары наар доҕорду сыһыаннаах буолуохтаахтар буолаа дии. Оннук хайым тула өттүгэр наһаа чугас сосед суох. Кэтэһэбин соседтар кэлэллэрин. Ол Михаил бу мантан ол төрдүс дьиэннэн турар. Хэп, антын билигин биһи күндү бу Барын хаус иһигэр киириэхпит. Барын диэн оттум аарын эппитим курдук омук тылыттан сарай, амбар диэн тылбаастанар бу маннык дьиэлэр билигин биһиги үйэбитигэр олус нуччалай эттэххэ муодунайдар диэххэ сөп. Хас биирдии киһи бу маннык дьиэҕэ кэлэн сынньаныан, бириэмэтин атаарыан баҕарар. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Аха, күндү көрөөччүлэр, биһиги оттон бу Дмитрий дьиэтин иһигэр киирдибит уонна оттон тута истиэнэлэри көрөбүт сэр. Сип панельтан туппутум диэтэ дьиэтин уонна бу маннык үчүгэй баайдык. Евровагонка. Аха, вот дьиэти туһунан кэпсээрэ. Төһө судургутук туттуллар материал эбитий? Тон маннык си панелинэн сэндвичтэ панелинэн туттубут дьоннор дьиэ ис өттүн имитация били дерево хайааннар под брус хайараларбын евровагонканан обшивкалыылар. Онно краскалыылар. Оччооннук мас дьиэ курдук көстөр буолар. Аннык эбитий? Киһи ньанарыгар оһуобай уонна арый халгыннаах буолар тыынар. Киһи иһигэр киирэн баран оттон чахчы бу Бурус дьиэттэн тутулуу дьиэҕэ сылдьар курдук сананар дии. Һэ, онтон бу баарын хаус бэйэтэ буоллаҕына маннык туохтаах буолар дии, истиилэ диэххэ кухня уонна зал иккиэн тэҥҥэ силбэһэн тураллар. Аха. Онно бу второй свет Уонна второй светтаах. Аха, дьэ хайдаҕай второй свет опсайынан. Туох үчүгэйдээҕий, туох куһаҕаннааҕый? Второй свет мин көрөбүнэ хаамай бастыгынан пространство биэрэр. Уонна тон туох пространство оннуттан кырдыгы киллэрэр буолуханнык. Төһө уһуннааҕый да бу дьиэбит? Дьиэбит алта да алталаах. Бу хаамы үрдүк иэнэ эмиэ 6 метр. Ай, үрдүк 6 метр дии. Аха, все. Дьэ, аны бу манна штора иилэн, сууйан эрэйдээх аҕыс буолуо, ол эрэн хачыды кэстэр дии. Бастыгылларга бэйэбит штора хайааммыт ыйаабыппыт. Онно быыс уураммыт хайаппыт даҕаны хөбөлөөбөтөхпүт күн уотун ырты киирэн дьиэни ититэритэ. Сафана исэнергизин олус үчүгэй краскалаабыккыт һэ. Маҕан дьүһүнү кытары бу күөх, хараҥа күөх өҥү дьүөрэлээбиккит. Дьэ, ким эйиэхэ көмөлөһөрүй, дьиэ стилин оҥорорго, тупсарарга, дьиэни туттуу эмиэ биир үлэ, онтон дьиэ иһин оҥоруу эмиэ биир үлэ буоллаа дии. Дьиэ иһин киэргэтии, тупсарыы. Тубу баарын эттин курдук бэйэм элбэх хирикерия буоламмын, идеяламмын үтүктэн хайаабытым. Горно Алтайдарга туурга сылдьыбытым. Онно идея буоламмын бу Делюкс диэн фирматтан краскалар ылбытым. Онно үчүгэй уолаттар сүбэлээн-амалаан хайаабыттара, көмөлөспүттэрэ. Һээп, онтон бу үөһээ туох материал турарый? Иккис этээһи уопсанан хайдах оҥорор эбиттэрий? Иккистээн такын көрөбүт да. Аха, бастаан бу маны ыйтан кэбиһиэххэ оччоҕо һэ. Бу манна үчүгэй баайыты киэргэл курдук быа барбыт ити туох быатай? Бу буллаҕына били краскалаабыттара буллаҕына ыстыыга хадар көстүбүт ол иһин ол ыстыыппытын кистээрэбин бу маннык быаннан клейдэппитим. Хата бэйэтэ туох курдук дии? Эстетика да туспа. Кухня вот открытай, это ыскааптар ох. Сөп, онтон аны бу иккис этээскэ тахсыахпыт иннинэ көрөөччүлэрбитигэр лестницаны көрдөрүөххэ. Бу лестница эмиэ ураты соҕус дии. Бу лестница буллаҕына киинэҕэ көрбүтүм. Ону, конечно, ол дьиэ улахан буолан ураты көстөр да биһиэхэ улаана бу дьиэбит арый алталаах буолан бу маннык көстөр. Кэлин манна туох туруоруттаахпын, маннык тутуһар перилабытын, а так киһи спокойно хааман таххар. Э, бу быабыт өссө олотой, ол А бу маннык стыга. Бу күөх онно маҕан истине баайна бартыгар туруорбуппут. Бу манна зона библиотека бар, икки хостоохпут, спальня. Бу икки сааската турабыт, бу манна икки хостоохпут, көрөгүнүн курдук. Эмиэ еще баштора турубуппут, двухместный ороннор бааллар. Ыалдьыттар уулар бу комод, хиэккэлэ барта бар. Курдук. Бу манна туох бартын маҕан краскан краскалааппыт. Күөх баттаан кээһэ барта сырдык өҥүнэн. Кып-кырачаан дьоҕус хосторго хата туох баар барыта батыан курдук эбит. Бу дьиэҕэ аҕыс киһи батар. Аҕыс киһини принимайдыбыт. Аҕыстан уонгалы. Онно бөттүгэр кыракый туох зона библиотеки хайаппыт. Бу манна кинигэлэр бааллар, олороннор дьоннор кинигэ ааҕаллар. Антан бэйэн төһө айымньылары ааҕаргын? Та мин хин ааҕа хатыыбын төһө кыалларынан. Санузелбыт, санузелга уҥа өттүгэр бу емкость турар, балтараа кубтаах. Бу мантыгайбытын көстүбэтин диэн быыстаабыппыт. Итиһигэр туохпут турар, котельнайбыт. Газ оһохпут турар уонна бу биэһэ бойлер турууппут, уубутун ылытар курдук. Бу аныгылыы хрустальная раковина уонна биһи смеситель барыта позолоченный. Уонна аныгылыы иһиэккилэ с подсветкой. Дьэ, Дмитрий, оттон Барнхаус Сахабыт сирин кыһыныгар төһө чэбдик толуктаһарый, осунан кыһын хайдаҕай? Кыһынын сылаас. Төһө да бу кыһын бүөһэттэн градус буолбута дьэ, дьоннор оннук кыһын хаҥа дьылга кэлэн хоммуттара, ханньаммыттара, тохто дьэ түннүктэрбит отой кырарбаттар. Хайа да барбатахтара үрбэттэр үчүгэй. Дьэ бу түөрт сыл устата маннык каркасный дьиэ хаһаайына буолбут киһиттэн ыйытахмаарабын бу маннык дьиэҕэ олоруохха сөп дуу? Күннээҕи олоххо эбэтэр ханньанара кэлэр Күннээҕи олорукка дьоннор олороллор. Аха, оттон бу туох бу? Түргэн тутуу уонна туох табыгастаах, чэпчэки ханалаах тутуу буолар. Буруус мастааҕар. Но оттон, конечно, буруус дьиэ олорор быдан үчүгэй, туһалаах, халгыннаах, үйэлээх буолар. Аты бу маннык тутууларда, холобура, төһө үйэлээх буолаллара буолуой каркасный дьиэлэр? Эн бэйэҥ тохтуур Каркасный дьиэлэр си-панеллэр хахайра киирбиттэрэ ахсыс онус сыллара дии. Ону буллаан оттон кинилэр этэллэринэн бион сылдьыллар. Оттон мин хаҥабыт үрдүс буоларым көрөн иһэппит. А так туохпут да хамнаабатах, хайварбатах үчүгэй. Дьэ, Дмитрий, Бу дьиэ олус сырдык, наһаа көстүүлээх, аны били хас биирдии ымпыгар-чымпыгар тиийэ бардын оҥоһуллубут курдук көрдүм. Хэп эн бэйэҥ буолаан идэлээх дьоҥҥо, дизайнердарга гин сүбэ малаҕын да күннэртэн эбэтэр бэйэҥ толкуйдуугун дуу? От эмиэр дьоммун оннук дизайнер дьонурдуун кэпсэтэбин, а так дьиэм проегын бу эстетикатын баттын бэйэм толкуйдаан оҥорбутум. Больше сылаас дьүһүнү туттубут манна. Бу шторабыт буоллун, иһиппит хомоспут, кухнябыт бу сылаас больше тугу биэрэр. Сылааһы, уюту биэрэр диэммит туттубуппут үчүгэй. Тэлгэһэбитигэр озеленение оҥоруктаах күөх от үүннэриэхпитин баҕарабыт. Итиннэ хатыҥмыт, яблонябыт, газон ыһыахпыт уонна учаастак аҥаара свободно турар, онно буллаҕына былааҥҥа туох турар. Шатер туруох маарабыт. Бион 30 киһилээх тэрээһиннэр оҥоро курдук, кыракый юбилейдары хубай балайда тэриэххэ хапчан идея киирбитэ. Оҕото кэлин итиннэ дьиэ туттуохпун баҕарабыт. Онно буллаҕына современный аныгы көрүүлээх дьиэ контейнердарынан, сороковкаларынан, онон двадцаткаларынан бэйэбэлэр крест-накрест суурабыт. Оны ортотунан кирилиэстээн, уоттаан-күстээн ситиһиим, сайдыым барта төрөппүттэрбэр махталым буолар. Төрөппүттэрим баар буолан, кинилэр сөптөөх иитиилэри иитии биэрэннэр, бу маннык биһи оҕолор сайдабыт, улаатабыт. Онуттан кинилэр үөрэллэриттэн биһи наһаа үөрэбит. Оҕолор онуттан барыларыгар аймахтарбар, дьоммор, билэр дьоммор улахан привет тириэрдэбин. Бэйэҥ урбаанньыт буолаҕын, уопуттаах номнуо, уонна эдэр ыччакка тугу сүбэлиигин урбаан өттүгэр? Оттон эдэр ыччакка сүбэлиэм этэ саамай бастыҥынан күүстээх баҕа санаа. Оннуттан чиэһинэ буолуохха наада. Оннуттан баҕа санаа баар буоллаҕына туруомун сылбыт соруккун барытын ситиһэҕин. Сөп ол баарын итэппитим не урут тыа иччитигэр диэн передачаҕа мин оҕо сылдьаммын алтыс кылааска хыбашка талааппын туһунан кэпсээбитим дии. Ол же курдук бу НВК-ҕа араас хахыр муннуктарын сылдьар урбаанньыттары араас идэлээх дьоннору көрдөрөллөр. Мин ол передачалара урбаанньык да буоллун, туох араас передачалары бартын көрөрдүм. Онно көрөн мин элбэх дьону истэн, билэн, көрөн, үөрэнэн, кинилэртэн сүбэ аламмын эмиэ олох хайдыы боҕот ылабын. Кинилэр бэйэлэрин сүбэлэрин опыттарын үллэстэллэр ба. Тугуммуттара, хайдах хайаабыттара, туохтан саҕалаабыттара, туохтан күүс-уох ылыммыттара. Ити бары этэллэр дии үчүгэйдик айылҕалыын ситимнээх буолуохха наада, сири-уоту аһатар дьахтар итиннэ ынырык итэҕэйэбин. Мен холобу наарайынныыбын. Миннеге баран иһэммин границалары эбэтэрбин эбээт аһатан күүс-уох ылан ааһабын. Онно бу миннеге олороммун төһө да итинник бу Дьокуускайга ыраах олороммун ыннара хахалар аҕыйахпыт. Онно НВК-ны олох дьиэбэр кэллим аайы НВК-ны холбоон көрөтүм даже перемоклатан араас биэриилэрин сериаллары кытары ити курдук. Һэ, манна Дмитригэ биһиги туох баар кэрэни, сырдыгы, үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан биһиги саха каналбытын көрөргөр махтанабыт, уонна кинини тарҕатаргар эмиэ махтанабыт буоллаҕа дии. Һэ, уонна биһиги бу Дмитрийгэ ыалдьыттыы кэлбит сыалбыт-сорукпут диэн били туох этэ. Наһаа сэргии истибиппит бу чахчы саха киһитэ ыһыахха чугас буолаары, үс хатыҥҥа чугас буолаары дьиэ туттубут. Ол кэннэ аны онтугайын кэҥэтэн, үрдэтэн урбааҥҥа киллэрбиттии. Бизнеска. Бу наһаа үчүгэй дии саныыбын. Холобура хас биирдии саха ыала, саха эр киһитэ, саха кэрэ аҥара саха култууратыгар чугастык, итэҕэллээхтик, сырдыктык сыһыаннаһар буоллаҕына, биһиги омук быһыытынан сайдыахпыт, үүнүөхпүт диэн санааннан бүгүн биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэр, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буоллун.